Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Halo teman-teman, saya Momandre. Kesempatan kali ini kita mau berbagi tentang cuaca ekstrim bagi ayam ya teman-teman. Jadi cuaca ekstrim ini jadi kadang panas itu ada langsung hilang, tiba-tiba hujan. Nah ini membuat ayam-ayam itu pada ngerengket. Kalau bahasanya apa ya, kalau bahasa saya itu ngerengket teman-teman. Ngerengket tuh kayak ayam seperti ini pada foto nih. Nah nih kayak begini dan seperti ini nih, aduh pacak nih tuh, pada tidur muyung dan makan kurang doyan makan. Jadi teman-teman nggak usah khawatir, nggak usah berpikiran yang macam-macam. Memang dengan cuaca ekstrim kayak gini, jangankan ayam, saya aja atau kita aja manusia pasti merasakannya nggak enak badan, meriang lah. Kayak saya ini lagi kurang enak badan, tapi alhamdulillah udah agak sembuh saya. Nah seperti ini, jadi nggak usah khawatir teman-teman. Jangan langsung lari ke obat-obatan, semacam kayak yang dijual-jual atau kimia itu, jangan teman-teman, jangan langsung berlari ke situ. Jadi saya ingin berbagi tips saya gimana saya mengatasi cuaca ekstrim seperti ini. Seperti ayam kurang nafsu makan, ngerangkat seperti pada video nih, yang parah ini nih teman-teman nih. Nih nanti kita ambil contoh seperti ini, nanti kita obati dengan cara saya. Itu nanti kita tinjau beberapa hari ke depan, dan nanti saya akan ambil videonya dan nanti akan saya sharing ke teman-teman. Jadi obatnya itu nggak jauh-jauh, obatnya itu nggak jauh-jauh dari dapur teman-teman. Ya benar, nggak jauh-jauh dari dapur teman-teman, yaitu cukup jahe dan gula merah. Gimana caranya? Yuk kita eksekusi langsung. Nah ini jahenya ya teman-teman. Nih jadi setiap ada masalah pasti ada solusi. Nah nih salah satunya teman-teman nih, ini jahenya diapain? Itu yang pertama, jahenya diparut seperti ini nih. Tuh seperti ini. Jahenya diparut itu saya menggunakan parutan keju. Kenapa pakai parutan keju? Jadi agar lebih lama dicerna di dalam tubuh ayam, teman-teman. Jadi kalau kita menggunakan parutan kelapa itu akan lebih halus dan dia cepat mencernanya. Nah kalau ini biar lama pencernaan di dalam tubuh ayam, teman-teman nih. Jadi yang pertama, kenapa sih kita harus pakai jahe? Nah kita harus tahu manfaatnya dulu teman-teman. Manfaat jahe itu, kenapa pakai jahe? Nah yang pertama, jahe itu melancarkan sistem pencernaan obat alami yang dapat membantu sistem pencernaan yaitu membantu membersihkan usus besar, mengeluarkan gas racun dari tubuh ayam, teman-teman. Dan yang kedua itu mengobati pembengkakan dan peradangan, karena jahe mengandung senyawa dan anti peradangan yang dipercaya sangat ampuh obat alami. Jadi kalau semacam snot, pilek, ngorok itu lewat teman-teman, pasti insya Allah dijamin.
Dan yang ketiga, jahe itu membantu menetralkan suhu tubuh, apalagi dalam kondisi hujan dingin seperti cuaca saat ini ya teman-teman ya, agar ayam stabil. Jadi ini menetralkan suhu pada tubuh ayam teman-teman. Dan yang kedua, kita menggunakan gula merah ya teman-teman ya. Kenapa menggunakan gula merah? Jadi manfaat gula merah itu yang pertama meningkatkan stamina dan daya tahan tubuh ayam terhadap bakteri di musim hujan. Dan yang kedua itu nutrisi tambahan yang tidak ada di dalam pakan. Dan manfaat gula merah yang ketiga itu, dia mampu mengatasi dehidrasi. Dan yang keempat itu menambah berat badan ayam. Dan yang kelima atau terakhir, dia mencegah angka kematian pada ayam. Jadi sudah pasti jos teman-teman. Dan ini cara menggunakannya itu ada dua cara. Yang pertama gula merah kita ambil sedikit aja segini nih, lalu dibalurin sama jahenya. Nah seperti ini, dibalurin jahenya seperti ini, dan itu dilolohi pada ayam. Dan untuk cara yang kedua itu biasanya kalau saya menggunakan cara yang kedua, saya aduk rata ini. Gula merah dan jahenya saya aduk rata. Diaduk terus sampai merata dan dilolohkan pada ayam gitu. Dan ada yang bertanya, gimana bang kalau misalnya yang kena penyakit itu DOC? Nah kalau yang kena penyakit DOC itu kita cukup ambil airnya aja, kita peres ambil airnya aja lalu diberikan ke DOC. Dan ini saya mau kasih tahu ke teman-teman yang sudah saya berikan gula merah dan jahe. Nah kemarin saya udah sempat ambil gambar ayamnya pada meriang, nguyung. Nah ini udah seger-seger nih, bisa kelihatan teman-teman. Ini tuh udah lincah-lincah. Ini 1 hari nih saya berikan tuh, udah lincah-lincah tuh. Dan ini yang kemarin muyung ya teman-teman nih, tuh udah mulai segar kembali tuh. Udah mulai segar kembali tuh. Ini saya berikan kemarin pagi dan sore, dan ini setelah 1 hari ini hasilnya seperti ini teman-teman, udah segar kembali. Dan untuk memberikannya itu sehari 2 kali, pagi dan sore. Oke, jadi nggak usah pusing-pusing lagi, takut lagi kalau melihat ayam meriang, snot atau meler. Itu berikan aja itu, insya Allah sehat nih, seperti ayam saya tuh udah mulai sehat. Dan semoga informasi ini bermanfaat buat teman-teman, dan jika bermanfaat dibagikan ke peternak-ternak ayam lainnya agar kita maju bersama. Oke, jangan lupa di subscribe. Semoga bermanfaat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Kuruyuk.